isi ini nang itu reporter atau matengno kaning je kang tung la hello jasemet nilitum arjulong lo lapen heglong lo lapen ang cethan lo rada tu non jasemet blok along la hemsu kikim bom akam pen kedam tam kikim tang atum kaduk tawe alam thini ni tumapan rong asor pun kip howek kacetong wek labang su nang cetan alam si pini nang itu reporter sa tengno karbiang long angkang biar anak pan itu ke pacini mate dak lumbajong ablog atau pan itu nang itu herang ke hoye hin pen itu ke pacini kang tung la hello lanon ai wa ya hemsu alis nang kele tang an la bangke ni itu arideng hum ko al senang kelema la kaddu ka beni itu video bhan itu hang dan itu longko la pen la beneficiary itu amen ke do an ahem ki kimpen ceng lo kaddu ka ye bangke lake supervise ke lake Komania party, komania BJP workers, komania pembangunan ini tum kroi krik. Lapen, nini tum non lumbajong hoy dan APSLC CC committee hoy hinten, nini tum instruction pilo je lake palang donji apang. Komania a beneficiary hemalong bangke road hini wet pen. Nujo ke patang net lason alam thinan je kham lo pemania bang ko bangke nilino no ma amen jong untung dela arle ni the tu beneficiary inu dalong pen suri phop ka cho em dun lahai alam nang klang lo pemania bang ko bangke job card nang pilut ponang jite la ana hajar nang pinang ji alam nang klang bom lo la si details ni litum non la hai kalek bom lo la pen non jasemet nang litum media theng no tamit tum ning ji lo prap jin pen la son abang khu bang khiapan beneficiary tum long pen ka chohang ko la pen kacuen dum doko lapen dohek lo lapen amena nili no ma pangdak intung ke dalo setan nili tum prap jin pe la sona bang tua bang kifan itu kes ki piji pan itu ready lo lapen blok akam an supervise dun ji ke lake video tum lapen ji tum si alang li tum si klempon anji komane BJP along klembang ku komania BJP long klembang kisi lahai kelang dun cari arpu gedu ko bangke ni tum kroi krik apen la bangke ni tum tarli wekji ahem labang so ahem so ke patang je phan ko ana emom sedang kelema ko som ko kuma katuk kawe non hegam long lo ke tangte do pik Ablok tinolong dala so homoy sadu ci hangju sidu na sinon lahai an ketar lipen nitum long no lapen klang bom jila tapen itu bini pen ke itu sisi komiti hoya hin betame lahai kadu ke kelang ketar lipen ji pan itu harpu ci ke kotang la si hum ko am si lumbajong ablok along la hem sunang ke lima lapen kaduk kawe job card akamalong aname kelong abang khotum do kelong le bang tandu abang be atum ke pu ma job card cho job du naksa matro kharo hini nang tekang log du kwatum da nang khana tundu lasi engine so meme lasi lahai kaduk kawe ni tum non long lo lasi nang tu media hoye teng no pen ni tum ke pacek ta kantung mate kading je kantung alam thesi ini nang tum no ning je pon na pen
reset pen keduji fancy la pen cherok tok pen keduji fancy beneficiary tum haname nangle tum han chuning rilo nili tum aphan APHLC lumajong CC committee tum aphan nanga pachini sarak rajya panjong si nangle tum thek polo din tum action bang nili tum en ponlong polo pen ni tum action ki en kela hello arona teng pen ni tum claim ponlong pon alang le tum pan lagi le jail se tali deng hala hello itu kening kita tu. Lalu lagi hemso deh apa kali lo? Non las blok pen kita impon, ma department atau ring hubda pun po, aring langlong dia ko bil terus ya. Aring ke nang lepo, apoisa codet langsung dopik. Non tu di samana tame nili, amen. Tapu intung o edelo satame nang itu media hoi pen sini itu dam rapet pen lahai ke paklang dam ni pansin ini ningge ha halada aring otong pen komasi laki hutma komasi laki klemma halabang sobang pamen ini hadak se paklang pen laki prabjin me laki klem pangceng lasi non blok pen ke tangke son an ba PhD department atau di Jal Jeevan Mission di itu thanglong lo Jal Jeevan Mission army sini tu bang than lo ningka ni si baglo sara pipe ke akhali a pipe ta lagi inghan na pipe pu si pitikan lon ke bang na salam tu the de Jal Jeevan Mission na scheme lahai tami lang ro ma sortum jun long we lumba jong ke lang kostopik non pini tum thengam long lo becheng lo lang tu lang sini na angke lang tu lang pulo te kopi lo ni lithan we athi ke di chong ho do ji hada chong ho tu mana pati ji aso jai ala si somar han lang tang lu ko lang ni dala si jun lang na paso se lo la pok kang ko pok su ko pok dam ko la puson sai ni la si dopik la son towar ni lipik lang bom lo towar da me Parni siya dah nili siya towar peklang lo. Puthodar ni yang bangke koroi roi pen kadu kabelang tum arlong nang thok koroi lo kadu pakoi paprai. Tado normi nangjang lo adrem da velo ya ta velo no cingce berra bok velo. Tamane la an kesa oe ke claim kita amdami la pen alang itu la puson sila non kecari bom council kecari bom atu la puson si rada pan chong thui dapat coba katuk kami lepasan si klaim bom malang itu lasi nilitum lumbajong konstituensi komiti hoye hinter ini nami tum herakte yang nu kepacini pun kela halo job le choma thada nilitum labang ke tum cerok tok pen itu langdun pen ilitum ahok pen ronga sortum kilong pe media pansi tum pen ponang la pen rui thule tholo nilitum la Aewa ya hem along pen suri honan pinangji puat tu mapan ke nilitum non prabjin pen in details komat ari deng along pen suri poke enma hala so video hala so bang kusi nang itu bang no lam ning jepo komat bang kusi ke enma nilitum cini rada nung bajong along pen dami inu tedu memunit parti diklaim memunit tu lahai tu mamen non nang plan bom lo per la ke prabjin be itu amen na itu pandak kon ko per hala so hu bang a video se dami itu nang itu pen reporter do pen itu kaduk be rat atheng no paklang kon di pasin itu chuning report ko pen rat atum chimi ni je beneficiary itu kitang bet nang dia have tang ke hala sodim rod hong pli di pininge din ke hong ni wet ko ita suri ke thoma din ke undhoroso baksi le chot ko la puyong si intanun et lo ko ke la helo na to man ke training di bang asi job le choma thas tamila bang ke ni tu la bang ke lang cari din ke